Kristu dòng taq shúngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng ma, dèníò gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màtí 9 tut 9 ciq kèní 13 ciq taq Màtí svng Yesuí go we dang yv́ng lúnshì we íe. Vsvng tiq gǿ taq vlíng vpo we tvrà vshø̀m dang v̄l longe. Werì taq nv̀mlat pv́ngshì we tut, rvwè tut nvng lv̀ngdø̀m tutrì íe wa nø shvbín koqkvm pè Pope the Great of Gregoryí vtàn ráà we gø íe. Nv̀mlat tut taq vlíng vpov̄m we vsvng rì byo we ngø̀rngun we tvrà rì vtoshì lú nòe wa nø shvbín koqkvm pè taqkèní vtàn ráà we døni dvbùshv̀ng mòngkà tá lún bǿà we kùya gúnv̄m we vsvng tiq gǿ í we Màtí gø vlíng vpo we tvrà ò nv̀mlat tut í we Yesuí ang svng gò we kà ngà mèpvng ècv̀n rà wa we ngø̀rngun we kàshaq svng tá lú nò we íe. Angò tiqchø̀m vsvng rì shvngbe mvrà shìwvt dǿng taq vl we yv́ng kèní Yesu mèpvng cv̀n we dvzv́r shvla tiq gø vpo ráì wewa mvtaq mvrà vl vsvng rì kaq rvwìng we vsvng rì dvhø̀ vdòng taq ínìgø mvrà chutshú gvray nø mvrà vl vsvng rì kaq téwa dvsházā shóngnøt shóra nø mvkok we gø íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m gø vlíshàì we mvrà dǿng kèní vlē mvlú nì kàngpè gvrayò dvsházā shóngnøt kèní wa mvrà dǿng kèní lutshì lú nì we í nø tā svng màrwìng we shóngnøt kèní vzø̀m vzvp vtoq vtip lú lú ngì kvt wa nøngmaq shvngbe gø kø̀mzøp we kulwàng taq vl lúnlv́m í longe. Wedø gvray jejú nvng kø̀mzøp we kulwàng vdòng taq cúnshì lúnlv́m nøngmaq shvngbe dvzaqshàí wvng nø dèníò mòngkà svng yayv́ng na ròe. Mòngkà tashì nò we shvngbe mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀r we jejú vtoshì luq lúnnøng.